Шупашкарти Эльгер урамӗнчи ҫурта тахҫанах туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах пая кӗрсе хваттер тӑвакансем хӑйсен телейне тин кӗтсе илнӗ. Чылай йывӑрлӑх витӗр тухма тивнӗ вӗсен. Республика влаҫӗсемпе строительсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Ҫичӗ ҫул чӑтӑмсӑр кӗтнӗ хваттерне Елена Молодцова хавхаланса кӑтартать. Мухтанма сӑлтавӗ те пур. Кунта виҫӗ пӳлӗм, пысӑк кухня. Пӗринче хӑйсен ҫывӑрмалли пӳлӗмӗ пулӗ, тепри ачи-пӑчи валли. Юсав ӗҫӗсем ирттересси Еленӑна савӑнтарать ҫеҫ. Атӑлҫи Платинума Сарит фирма 2008-мӗш ҫулта хӑпартма тытӑннӑ. Вӑл Савва компанисен ушкӑнӗнче пулнӑ. Каярах объекта урӑх фирмӑна куҫарнӑ, унтан ӗҫе конкурс управленийӗнче вырттарнӑ. Юлашкинчен вара объекта хулари капиталлӑ строительство управленине панӑ. Ҫак вӑхӑтра партнерсемпе клиентсен, пая кӗрсе хваттер тӑвакансен нумай хура-шур витӗр тухма тивнӗ. Ҫынсем хваттерлӗ пуласса ӗненме те пӑрахнӑ. 2012 ҫулта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫак ӗҫе хӑй аллине илнӗ. Влаҫсем шанчӑка ҫухатнисене финанс тӗлӗшӗнчен те пулӑшнӑ. Чӑваш Республикин строительство министрӗн ҫумӗ Александр Грунин пӗлтернӗ тӑрӑх, кредит проценчӗсене татма бюджетран 3 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Микрорайонта кун йышши тӑхӑр ҫурт, 600 ҫын хваттер илнӗ. Тепӗр икӗ ҫурта хута ямалли ҫеҫ юлнӑ, тепӗр 161 ҫын хӑй хваттерне кӗтет. Вӗсене те ҫулталӑк вӗҫӗччен пулӑшма шантараҫҫӗ. Молодцовсен ҫемйинче вара тепӗр телей хушӑнӗ. Вӗсем пуш пуҫламӑшӗнче йыш хушӑнасса кӗтеҫҫӗ. Пӗчӗкки валли те хваттерте пурӑнмалли кӗтес хатӗр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Расиль Мухаметов.